Juragan Toha. Ingat saya punya juragan. Dulunya seorang jawara. Siapa yang kenal kagak kenal saya punya juragan. Tapi sekarang udah insaf semenjak berkeluarga. Baik ini hari. Gue lagi ngomong ditaik baik. Gue makan dari kaki lu. Baik ini hari. Sebelum Rojali tengok pekerjaannya, badan uji pendal bagaimana? Cukup tidak kurang suatu. Baik ini hari. Tinggalkan rumah tangga, tengok pekerjaan. Waduh, saya yang disebut Toha. Dulu saya bekas orang buas, merampok begal kerja saya dulu. Karena saya udah berkeluarga, alhamdulillah saya udah insaf. Saya sudah punya anak, alhamdulillah. Sudah punya keluarga, udah berbuat yang enggak ada. Waduh. Bu. Ya. Coba sini. Gua dulu sama sekarang tenaga gua udah beda gua. Ngomel melulu ki ah. Lagi bisa mampus gua. Kenapa ngomel melulu? Ngomel, kayak kurang bako. Lu kalau orang laki ngomong segala ngomel apa? Yo. Boncengan. Boncengan. Sama tukang goong. Iya, biasa pacar kita mah setia. Boncengan segala apa, gua kasih duit belanja. Orang janjian agak di rumah sakit tadi. Udah, yang penting mereka selamat. Jangan cemburu ya. Itu lagi ngadu-ngaduin, ngompor-ngomporin ya. Dia mau ngeliat. Udah ketahuan laki gede cemburu. Jujur namanya bilang bener enggak? Kan kita Kita bilang anak kita mau Iya lahir. nggak apa-apa. Kata dia tuh. Diberhentiin. Oh ya nggak apa-apa lah. Kita doanya aja kita berikan selamat jangan sampai ada apa-apa. Rumah sakit Mitra gak ada urusan. Ini ngomong-ngomong bagaimana Bu nih? Atau iya bapak ngomel lah emang kenapa? Bukan ngomel gua lagi bingung. Lagi Bukan bingung kenapa? Apa-apa ya dulu gua tahu sendiri kerjaan gua. Iya. Hah? Nggak jinak di rumah ya. Gua jinak di rumah pagi-pagi pulang mau apa tuh sama Ketemu bapaknya kita gua. 3 bulan sekali. Nah, itu dia. Baru bulan madu. Alhamdulillah sekarang tiap malam. gua Kalau di abang rumah begitu melulu. aja kita mau kawin lagi lah. Iya. Tuh iya, habis kagak dikelon-kelonin. Ah, tuh lu mau ngapain lagi tua-tua segala pada dikelonin? Ih, sembarangan tua. Yang Orang udah masih, punya anak udah apa? orang masih aduhai. Ngomong masih aduhai udah beda aja punya anak mah enggak mau lah. Iya. Iya. Ih. Kayak nama monyet. Yang Beguru bukan kali doang. itu. Ya, Eh, yang bukan doang. kali beguru. Gue dimpanin boleh beguru. Antus adek. Laki kita beguru monyet katanya. Yang didengar ah. Kalau ngomong Waalaikumsalam. jangan ketemu orang lu. Tong. Siapa mau ngelongok ke lu, boro-boro ngelongok ke lu. Sibuk, bapak lu mah. Saya apa pulang sendiri. Iya, Lah gua asal mau ngelongok meriang. jodar. Kan bekal di sana udah pada habis. Tuh, Kalau saya nggak dengerin. pulang kan minta sama siapa coba? Kan biasanya mah kita beras, duit. Gua pikir begini, Tong. Gua nggak salah-salah kita kalau nggak punya duit sama dia pulang. Padahal mah gua ngantongin duit di mana kali gua taruh. Coba itu. Lupa. Udah jodar tuh Ini bapak lu. ngomong-ngomong emang Bang Kenteng pulang kampung. Justru ini gua lagi bingung. Biasanya seminggu-seminggu udah tengah bulan belum sampai. Kalau nginjam duit mah nggak boleh enggak itu. Kenteng banyak majikannya kemarin gua ngeliat ada di sono. Di mana? Di sono. Lam. Lam. Genteng majikannya Lah, banyak, gimana bukannya lu? di sini doang. Waalaikumsalam. Begitu napa jangan pakai segala. Iya. Ih, laki gua udah tua. Iya. Ngomong segala tua lah apa lu. Tapi laki gua tua gak masih keker sih. ya. Eh, setrum masih kuat, Tahan ya. banting. Keker dia mah. Lah tua ke setrumnya masih gede. Setrumnya apa tahu gua nggak tahu dah. Ambo. Ini ngomong-ngomong ngelat amat ada apa teng ini? Bini beranak kali. Iya udah ceritain dah lah. Saya sebelumnya minta maaf kan. Janji kan cuti 2 minggu. 3 minggu baru sampai. Namun sekarang kan bisa lebaran kan. Pasar mau lebaran dia kemari. Lebaran masih tange melangnya ribut lebaran. Namanya jauh hari ngingetin siapa tahu THR. Pokoknya masalah THR jangan khawatir. Iya, full pokoknya gua udah kumpulin no. Segala kekenceng ompreng. Udah nih, THR. gua mah nih. Kasihan centeng datang dari jauh. Ini mau dikopiin dulu ya. Oh. Iya, Ya biar udah kalau seger. begitu saya siap-siap. Emang saya makan hobinya nembak. Saya pulang juga pengen ke hutan sebenarnya. Ya udah saya istirahat dulu Pak ya. Lu makan dulu. Tadi gua masak oncom. Ayo buat yang punya pekayon. Padi lulut si padi mayang. Amanda Rasmin. Jiwa manis si padi mayang. Anak muda. Ayah Jarodi. Padi cerai tangkai ladanya. RW Nilam. Sayang, sayang Mando Rasmi. Sedang diturut, sedang disayang Abang Marta ya Jarodi. Sedang diturut, sedang Serai muda. Aduh sayang, apa rasanya cinta manis, ini lagunya. Lagu cinta manis, banyak maunya. Curi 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 hatiku. Cuma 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 Abang Marta sayang. Curi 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 hatiku. Cuma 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 Ayah Jarodi. Yuk, pakaian bersatu. Laju, laju, perahu laju. Andor nesor. Jiwa manis perahu laju. Anak muda. Laju sampai ke Surabaya RT milik. Sayang Ayah Jarodi. Sedang diturut, sedang disayang Mandor Asmin, Mandor Nisur. Sedang diturut anak muda, sedang disayang anak muda. Bercerai muda, Ayah Jaro, apa rasanya? Oleh-oleh di kota raja, boleh tak boleh dibawa saja. Rokok keretek, Ameriki Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, anak muda mana? Rokok keretek, Ameriki Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, Ayah Jarodi. Utang. Keramat apa di Kali Angke? Jiwa manis di Kali Angke. Sayur bayam saya tumisin, sayang sayang Erwin Mila. Jimat apa memang Ayah Jaro pakai? Aduh anak muda. Jimat apa memang Ayah Jaro pakai? Siang dan malam, aduh sayang saya tangisi. Burung dara biru bulunya, kalau dengar suara serta lagunya. Teng, mana laki gua? Gak ketemu sini mah rumah sakit. Ih, pusing. Mikirin rumah sakit. Rumah sakit, cucu gua masih di sana. Iya, iya kan. Terus gimana kan? Oh iya tenang kan. Ya. Emang kan ikut Ibu perintah istirahat dulu juragan. ya. Iya, iya. Gua mau goreng tempe. Iya tenang kan. Tua-tua lewer. Bingung gua mah. Dikata siapa ini? Yang beca apa-apa ini lewat. Ayo lu sampai pagi lu, kumlam-kumlam aja dah lu. Ada orang kali ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Torek. Ye, ada orang. Dikira gua kecubung kali ya. Bang. Ya. Ayo, ayo. Orang. Kagak memedi. Siapa lu? Hah? Siapa? Tiga. Bertiga. Abang siapa? Jangan bertiga. Abang siapa kata dia? Ih, rumahku mau di Keramat bukan di Tanah Abang. Ini ngeromong-ngeromong. Kagak kecrek gua ngomongnya. Sebagai apa lu di sini? Oh, jadi lu bertanya terhadap gua. Ah. Sebagai apa gua di sini? Ah. Ini sebagai keamanan rumah ini. Oh. Tahu. Hah? Apanya? Sendiri dia mah. Gua kira mah oh mau dicocok kali. Aduh, pegel dapat tetamu corek Lu begini. budak lu mah. Maka besok Maksud tujuan lu datang kemari mau apa? Oh, sampainya gua kemari gua mau numpang ditanya. Numpang tanya. Numpang ditanya mah jangan. Apa benar ini rumah Bang Toh? Toh, Toh. Ya, iya lu yang nerusin. Oh, bener. Jadi lu keamanannya? Iya. Boleh gua tahu ada majikan lu? Oh, jadi lu mau bertemu sama majikan gua? Iya. Maksud tujuan lu baik apa kagak? Gua sampainya kemari gua temen lama atau anak temen buahnya. lama. Iya. Jadi juragan gua. Silakan tunggu di luar. Gua panggil gua punya majikan. Kan? Ini kan ada tamu kan? Katanya temen lama juragan ini. Tahu saya kurang nanya. Masak. Kan? Waduh, gua panggil abang juga bukan. Sekarang udah pakai enjas. Sama saja gua kayak begitu melulu sama Romo. Hah? Ya udah, kemana-mana. Mau ngapain ke kebun? Ya. Kenal, sama tinggalkan sama lu. Bang Toha, sampainya saya kemari, jangan gusar, jangan kaget. Ah, kamu sih orang datang gua gusar. Iya, syukurlah. Kecuali gua kenal baru. Lah kan udah lama. Benar. Bang Toha asal tahu selama saya ditinggal sama Bang Toha ibarat perahu saya sedang terdampar. Saya tulak pun patah galanya. Itulah saya sampai ke Bang Toha, saya mau menanyakan hak bagian waktu tempo dulu. Waktu kita ngerampok di daerah Jawa kan Bang Toha yang bawa semua. Oh, jadi lu nanyain bagian waktu dulu. Ya. Oh, berapa tahun lu baru ingat. Betul. Nanyain hasil rampokan. Kenapa saya baru sampai ke rumah Bang Toha? Karena saya terkucar-kacir, karena saya yang disebut adalah buronan yang berwajib. Kalau saya nongol di tempat yang ramai, udah pasti yang berwajib bakal menangkap saya, Bang Toha. Tapi Bang Toha enak-enakan di dalam rumah. Tapi anak Bang Toha kagak Bang Toha pikirin. Lah kan gua bukan gak mikirin. Gua mau nyari kemana? Pun tahu sendiri lu mah, Cak. Di mana-mana adanya gua muyang-muyang nyari lu, kan gak mungkin. Ya alhamdulillah lu sampai kemari. Kalau memang lu juga nanyain masalah hasil rampokan, gua rasa udah lah. Maksud Bang Toha? Yang namanya duit tahu sendiri. Ya duit boleh begitu, gua anggapnya anak-anak udah nggak mungkin. Oh, jadi Bang Toha. Iya namanya Dulu Bang Toha belum pernah pakai jas. Belum pernah pakai peci, tapi sekarang udah berubah. Rumah mewah, pakai jam tangan. Dulu boro-boro jam tangan. Hah? Selain batu cincin, kagak ada lagi. Sekarang Bertoha jangan berputar lidah di depan si Balok. Bang Toha asal tahu si Balok anak buang Bang Toha. Dari bodoh sampai pinter, Bang Toha yang pimpin. Tapi setelah Bang Toha pimpin, saya ikut. Setelah ikut Bang Toha ngajak saya ngerampok, setelah hasil saya kucar-kacir, tapi hasilnya Bang Toha yang makan sendiri. Ini begini dah. Ya mungkin semua mungkin gua nggak kasih karena uangnya juga udah nggak ada. Sekedar buat ongkos mungkin gua bisa. Bang Toha, masalah ongkos itu nomor 2. Dikasih 1.000 itu juga ongkos. Dikasih 10.000 itu juga ongkos. Tapi Bang Toha ngasil rampokan di daerah Jawa bukan sedikit. Kalau cuma sekadar ongkos saya ketolak. Sekarang begini aja Bang Toha. Saya pinta hak bagian saya bertiga. Bang Toha kasih, itu yang saya pinta. Kagak dikasih, bakal saya obrak-abrik rumah Bang Toha. Oh, jadi lu nggak ngerti karena dia anggapnya hak lu. Hak kita sama-sama, lu Betul. asal tahu aja. Hasil rampokan gua bukan bikin rumah, bukan hasil rampokan. Gua punya harta benda bukan harta benda rampok tahu. Yang namanya uang rampokan tadi gua udah bacain namanya duit. Ya gua pakai begitu-begitu aja udah. Bang Toha jangan berputar lidah mentang-mentang lidah tidak bertulang. Si Balok bukan anak kecil Bang Toha, asal Bang Toha tahu. Ini hari sampainya saya ke rumah tangga Bang Toha, saya bakal menuntut hak bagian saya. Dikasih ini selamat, kagak dikasih bakal saya penggal batang Bang Toha. Oh, lu udah berani. Udah pasti. Gua menggal batang leher gua. Ya. Kira-kira lu mampu bener. Oh, apa salahnya? Dulu Bang Toha pimpinan saya, tapi sekarang Bang Toha adalah sebagai musuh buat saya. Itu udah berapa puluh tahun yang lalu. Gua kan udah lupa namanya duit. Hei, lu jangan ikut campur urusan gua. Oh, jadi lu mau ikut campur sama majikan lu? Iya. Lu mau bela sama majikan lu? Udah jelas. Ini hari, gua bukan 1 bakal ngebunuh orang, tapi 4 bakal gua bunuh ini hari. Silakan kalau lu Hai, bisa. anak-anak. Asal lu tahu, Bang Toha dulu adalah pimpinan kita. Tapi sekarang musuh buat kita, penghalang buat kita. Ringkus Bang Toha, bila perlu lu bunuh. Boleh. Jangankan mundur, bergeser pun gua nggak bakal mau, lu tahu. Nggak bakal gua tinggalin hasrat Bang Toha. Lu kalau kayak puun asem. Puunnya serem tapi setannya kagak ada. Iya. Nih lu liatin si Balok. Hah? Apanya? Pulang-pulang. Pulang. Ya. Oh, jadi masih mau kertas. Aduh, saya ambil lampu saya kan. Gua takutnya ada suratnya, soalnya ini nggak ada suratnya nih. Saya percaya sama juragan, mantan jawara. Ilokan sama anak buah keok. Nggak percaya saya mah. Itu, kalau gua kelupaan, gua tembak jeprot aja, gua dihukum juga, mampus penjara. Bagaimana namanya kita bela diri? Kita bagian, bagian, bagian. Tong, Mana ini? Mana coba anak kono? Ya. Ini ada apa ribut-ribut tadi? Lu jangan ngomong ada apa, itu jangan dianggap enteng si Balok. Si Balok? Itu kan anak buah gua dulu. Oh, atuh saya bukan kagak tahu. Untung gua punya simpenan, kalau nggak punya gua simpan. Saya mah lagi siap-siap mau berangkat ke hutan, Pen. Iya, lu mau keburu. Kan hobi saya menembak, Pak. Ya udah nggak apa-apa, Bapak doain. Hati-hati lu di hutan. Tapi saya nggak sendiri ke sono. Neng. Atuh iya, ntar takut ada apa-apa. Neng. Mana centeng itu? Iya. Ya, lalu kenapa dia mati buat dia di belakang gua, Pan? Begini, Bang Centeng. Kan saya mau hobinya nembak burung. Jadi saya pulang pesantren juga pulang kangen. Saya pengen ke hutan. Saya pengen pergi ke dalam hutan. Bang Centeng dampingin saya ke hutan. Ya. Dampingin. Ya udah kalau itu saya permisi, Pak ya. Gua apa ya? Gua. Ki. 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 Kaki bekas. Iya, atuh uang mah apa aja, Tong? Hah? Di pantas pada ompong nih anak. Nete di babi melulu sih. Bu nete masih erum kagak dikasih ke babi. Ih. Uak maneh kadang-kadang ada pasien uak mengurut, Tong. Iya tugas uak. Kadang-kadang kalau nggak ada pasien nyari kayu buat masak. Ya? Apanya? Ngurut si Rum. Nih ngomong-ngomong juga punya anak satu perawan. Sebel bener. Ngeliat orang-orang mah jodohnya pada deket. Tuh. Ini mah begini Ari masih tidur. Nih mau dipanggil. Selfie. Tuh. Kalau dipanggil aja begitu, saya baba, bentar lagi aja minta jajan. Atupan lu udah gede kayak orang-orang nyari kerjaan apa di pabrik. Hah? No di pabrik botol, nyuci botol lu mau? Lu botol no, tanya no tukang gambang no. Emang ada lowongan kerja? Apa kata dia itu? Iya, Mana lowongan kerja? Bukan tertawa, mulutnya ditutup. Apa? Cih, bodoh amat. Nggak apa-apa ya. Nih, Nong, sekarang begini, jangan lu tidur aja. Nih, mendingan kita ke hutan yuk nyari kayu. Buat masak apa. Orang-orang mah pada punya kompor gas. Tuh. Iya. Ayo dah, yuk. Ayo. Kecipir buahnya layu. Kita masuk ke dalam hutan. Di dalam hutan banyak. Kecipir buahnya layu. Ijo daunnya kenapa jatuh di tanah? Kecipir ada buahnya layu. Ya kalau hijau daunnya, kenapa jatuh di tanah? Dipikir-pikir. Jangan sampai terlalu. Dipikir jangan terlalu. Adalah jodoh masa kemana. Air tidak enak kerak didulang. Ya kalau kerak di piring, kenapa rasa-rasanya nasi? Ya tidak enak, saya ditinggal sebulan. Ayo Neng, kita berangkat ya Neng, pelan-pelan aja. Tidak enak ditinggal sebulan, ditinggal satu hari, kenapa rasanya mati? Hai, banyak menak di Kalang Serang. Ya kalau rame-rame, kenapa kita berturun mandi? Ya tidak enak, kita di kampung orang. Tidak enak di kampung orang. Tidaklah sama kampung sendiri. Nih, Nong. Nih, yuk kita ngasoh dulu yuk. Ntar nyari kayu mah belakangan, kita ngasoh dulu di belakang adem apa. Iya, ayo. Waduh, tadi burung bagus. Saya apa tiara terbangnya tinggi. No, ada burung bulunya merah, no burung apa no? Atau buat begini kagak peduli. Kuku, uduk, uduk. Di dalam hutan banyak monyet. Kuku, uduk, uduk. Hai anak-anak, kalau gua lihat rasa-rasa kenal sama cecunguk ini. Kenapa? Ini dia. Yang apa? Kuku. Hai anak kuda. Yeah. Ada apa bang? Sampai di dalam hutan maksud dan tujuan lu mau apa? Oh, saya mau nembak burung. Oh, nggak gampang. Burung, monyet. Oh. Di sini ada mantrinya. Oh, ada mantri mantrinya. Kehutanan. Oh, jadi saya harus izin dulu. Harus izin. Berapa kira-kira kalau izin? Hah? Berapa? Oh, sebelum lu minta izin, sekarang gua mau tanya. Ya. Dari mana asal usul lu? Oh, saya. Huh? Saya anaknya Bapak Toha. Apa lu kata? Hai anak-anak. Ini yang disebut pucuk dicinta ulam pun tiba. Boleh si Toha lepas senapan tapi kita. Lu diam. Oh jadi bener lu anak si Toha. Iya bang. Pantas kalau gua lihat gua ketemu ini mana orang di rumah tangga si Toha. Oh ini bang centeng saya ini. Iya. Jadi bener lu masih Toha. Betul. Ya asal lu tahu si Toha adalah dulu adalah bekas pimpinan gua. Tapi sekarang si Toha adalah musuh buat gua. Ribut gua kalah sama si Toha tapi lu sampai ke dalam hutan adalah bagian gua. Ayo anak-anak. Bang, itu kan urusan abang sama orang tua saya. Ya. Kalau saya kan sama abang nggak punya masalah. Memang lu kagak punya masalah dan juga kagak punya urusan. Tapi di sini, gua dendam sama bapak moyang lu. Gua kagak ngurus siapapun yang sampai ke dalam hutan ini. Jangan lagi rupanya anak si Toha. Anak orang lain pasti bakal gua bunuh, lu tahu. Oh, boleh gua kapok tapi gua sama biji melinjo gua kabur. Tapi sama golok, si balok kagak mempan sama golok tapi. Lu mengeker apa lu? Hah? Bewok. Hei, lu mundur. Gua bakal gua mundur, ini anak majikan gua. Gua punya Jatah. tanggung jawab, lu tahu. Gilok ini anak. Gua lemparin ini anak. Sampai 2 kali ketemu kayak begini, apes amat. Ayo bewok, lu hadapin. Gua bakal gua mundur. Kagak bakalan. Sayang disayang, kembang melati jatuh di tanah. Woi! Pen kabur. Waduh. Bang, biar begini-begini juga saya punya sedikit. Ah, tuh saya kan anaknya jawara. Boleh. Ini orang udah kagak ber. daya. Hah? Ini hari lu terima nasib di dalam hutan ini. Udah jangan tertawa. Tawa pales. Jadah. Tinggalkan ini tempat. Ayo. Pak, belah sana Pak nyari kayunya Pak. Ah? Belah sana nyari kayu. Ini orang ngapain? Kenapa, Ngapain, Pak? Neng, ya? Kenapa? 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 Ada apa? Lah, emang kenapa jatuh? Emang kenapa ini ada apa? Jadi ada orang jahat. Ayo. Apa yang Coba. sakit Bang? Coba pegang, Neng. Bangunin, bangunin. Bangun ya Bang. Ayo, ayo Bang bangun pelan-pelan Ih. Bang. Ini dia emang sebenarnya lagi ngapain di hutan? Saya lagi nembak burung. Siapa yang ditembak? Burung gitu di atas. Habis jatuh. Ada orang bertiga katanya mantri. Mantri kehutanan. Iya. Ah, tuh di nggak boleh sembarangan di hutan mah. Perempuan atuh sini. Ini mah penyakit gatal kali ini. Ini dek sebenarnya anak siapa? Ini anak majikan saya, Pak. Niat saya mau berburu di hutan. Iya. Tiba-tiba ada orang jahat bertiga. Heeh. Dulu bekas musuh bapaknya, dendam kali ini. Oh, jadi- bapaknya. Dendam sama anak. Iya, bapaknya nggak kena, anaknya yang kena. Aih, aih. Udah ya, Dek. Tuh. Ini begini aja, Neng. Lah, Kan bro, bapak kan tukang urut. Yuk kita ajak Iya, pulang dia aja nggak ntar bisa bapak jalan, urusin. Pak. Iya. Ayo Bang, pecenteng. Ntar kita kompromi. Lah digandeng sama perempuan mah anteng aja gitu nggak ada yang sakit. Ayo ntar kita Ayo, ya, Pak. di rumah. Aduh, bingung dah gua. Ya, kita di dalam kita berdua. Aih, Pelan-pelan Bang. bingung mana udah susah begini. Tuh. Bingung. Selfie, bapak ini kalau begini. Udah, Dek. Mana kita udah susah. Iya. Tadi mau gua aja yang dipatahin. Nih ngomong-ngomong begini, Dek. Iya. Seenggak-enggaknya kan dia ada orang tuanya. Iya. Nah sekarang adek pulang dulu. Justru itu nih, sebelumnya saya kan, Bapak kan udah ngebantuin nih. Aa, Saya belum tahu nih nama Bapak siapa. bilang di rumah Bapak Sobar gitu di pegunungan. Bapak Sobar bukannya orang pangkalan. Hah? Bukannya orang Ih, pangkalan. itu mah orang pangkalan mah tukang keromo. Ya udah Pak ya. Ya. Saya minta tolong titip saya punya majikan Iya, ya. ya Saya udah. mau lapor orang tuanya takut khawatir. Mm-mm. Ayo. Nih, selfie. Saya, Biarin Pak. aja duduk dulu, dong. Nih, lu. Iya dah. Lewer lagi. Pak, mendingan kasih istirahat aja dulu di dalam. Iya, istirahat. Obatin, tumbukin kan ono udah Iya ditumbukin. dah. Ayo Bang, Ayo. masuk di dalam Bang. dari hutan nih. Dari daun-daunan, Pak. Iya nih, ini bener nggak daun-daunannya? Iya ini daun kadongdong tuh. Daun babadotan. Iya ini buat diborehin. Ya udah, ini Pak, saya kan mau belajar kayak Bapak juga. Belajar mau ngobatin orang. Iya, biar ilmu Bapak juga nurun ke saya, Pak. Ya udah, ini saya tumbukin, saya obatin, Bang ya. Bang. Ya. Abang mau saya obatin, Bang ya? Oh iya Neng, aduh badan abang ini kayaknya udah pada itu yang ada tulangnya. Apa Bang? Ini tulangnya pada patah. Kakinya Bang ya? Iya. Iya ini udah saya tumbukin nih daunnya. Iya Neng. Abang buka celananya ya. Celana Neng? Iya kan kaki abang patah itu. Oh ya udah saya buka celana dulu ya Neng. Iya udah Bang jangan malu-malu Bang. Iya Neng. Terus Neng, ini udah dibuka celana abang. Iya, dulu Bang ya pelan-pelan nih saya pegang. Yang mana Neng? Yang ini yang patah. Aduh jangan ke atas Neng, ntar abang. Udah Bang tahanin Bang ya. Nggak kuat Neng. Ntar juga bakalan sembuh. Iya Neng. Udah Bang, ih, abang mau suka bercanda. Neng pelan-pelan Neng, jangan cepet-cepet. Ini juga pelan-pelan Bang. Iya Neng, aduh Neng, aduh Neng. Tahanin Bang ya, tahan ya Bang ya. Aduh Neng, nggak kuat Neng. Udah Bang tenang aja, nanti juga bakalan baik nih sakitnya. Neng jangan begitu Neng, Neng di atas aja ngobatinnya Neng. Oh iya, saya ini ya di sini aja ya Bang ya. Iya Neng. Ini Bang tuh pelan-pelan kan, nah, sakit kan? Tuh kalau pelan-pelan mah kerasa Neng. Terus Neng, enak ya. Kan Bang? Enak bener. Udah berasa ya? Iya bener Neng, enak. Aduh, rada legaan ini badan abang Neng. Mendingan lah alhamdulillah. Iya, rada segeran. Ya udah. Ini dadanya sakit nggak Bang? Dada rada ngerentek sedikit ya Neng. Udah sekalian Bang, itu dadanya mau saya obatin oh, juga. Iya Neng. Abang ngedakom apa celentang Neng? Celentang Bang, kan dadanya yang sakit. Oh iya, Neng di atas ya? Iya Bang. Iya. Pelan-pelan Neng. Ini juga pelan-pelan Bang. Iya itu punya Neng ngadu ke saya itu, aduh. Apanya sih Bang? Itu punya Neng. Abang. Aduh, terusin Neng, terusin. Ya Neng, terus Neng, ya aduh nggak kuat, kan, aduh bener nggak kuat abang Neng, udah nggak sanggup Neng. Ya udah Bang. Ya udah. Ya, terima kasih Neng ya. Udah badan abang udah enakan nih, udah seger. Iya, udah abang tidur Bang ya, abang ya, kan capek. Iya Neng. Pak, alhamdulillah udah saya obatin. Katanya tadi kakinya sama dadanya yang sakit. Iya. Aduh ini mak, jadi bingung. Anak ngobatinnya serius. Atuh orang mah abis ngobatin, atuh lu tinggal apa? Ya, ini kan saya tinggal. Iya. Ayo dah, kita tunggu dulu. Iya, Bang. Ayo. Kan? Waduh, sebentar Gan. Sebelumnya saya minta maaf Gan, nggak bisa jagain juragan muda. Jadi begini Gan, setelah kami berburu di hutan, Ternyata kami ketemu lagi sama anak buah dulu bekas juragan. Gua si Balok, anak gua si Balok. Iya. Iya. Mungkin rasa sakit hatinya masih ada sama juragan. Oh, dendam lah. Iya. Dia lampiasinya ke tuan muda. Saya berusaha ngebela, namanya dia bertiga kan, saya nggak kebadanan. Akhirnya tuan muda habis kakinya, tangannya dipatah-patahin kan. Sama dia. Sama dia. Jadi Dia kalau berani sama gua jangan sama anak gua. Justru itu, kenapa saya juga bingung itu. Ini anak gua di mana sekarang? Terus ini saya mau bawa pulang, dia nggak bisa jalan, terpaksa saya titipin sama warga sekitar hutan, namanya Bapak Sobar. Dia tinggal di sono dulu, makanya saya bilang dulu takut juragan Dirawat ya, khawatir. Anak gua tak kenapa-napa lagi pada bingkang anak gua. Aduh iya, makanya di sono juga sekalian diobatin katanya dia Oh, juga dia tukang bisa. urut. Iya katanya Ya nggak juga. apa-apa. Nanti ini bagaimana ceritanya? Aduh makanya saya cuma berbilang sama juragan, takutnya juragan khawatir. Ya, khawatir Namanya udah anak jelas. belum pulang. Jadi gua mungkin gua nempok ke sono apa bagaimana, apa lu ajak pulang aja? Iya, gua maunya juragan saya Lu gimana? ajak pulang aja. Saya ajak pulang aja. Ya, ya. Kalau emang kira-kira udah mendingan, lu ajak pulang. Karena gua ini sudah janji sebetulnya anak itu bakal gua mau kawinin sama temen gua si Pintu Hendra namanya. Oh. Gua udah janji dulu. Kalau gua punya anak laki, dia punya perempuan, gua Iya, iya. tanya nama dia. Oh, jadi tuan muda saya ajak pulang nih. Nah, kalau bisa lo ajak pulang. Oh, ya udah, udah kan. Bilangin bapak, jemput saya suruh bawa pulang. Ya, udah kan ya. Ya udah, dah, saya Ya udah hati-hati. Waalaikumsalam. Aduh, tidak ada. Kasih tidak beruntung punya suami di bawah orang. Nasib tidak beruntung punya suami di bawah orang. Lenggang si lenggang kangkung, kangkung dari Tangerang. Lenggang si lenggang kangkung, kangkung dari Tangerang. Masih tidak beruntung punya teman siapa namanya. Masih tidak beruntung punya suami di bawah orang. Lenggang si lenggang kangkung, kangkung dari Tangerang. Lenggang si lenggang kangkung, kangkung dari Tangerang. Nasib tidak beruntung punya lelaki di bawah orang. Waduh, ini udah lama kagak nemuin temen. Apa iya ini rumahnya? Assalamualaikum. Benar apa kagak ini situ Harun? Ya, Bang. Aduh. Iyalah. Atuh gua dari tadi nungguin, kata gua buru. Udah. Ini mah begini. Kita udah nyampe ke rumah tangganya Bang Toha, ya. Lah ini. Nah, ini bini saya, Bang. Ini anak saya. Iya. Nah, ini mah begini. Kita sesuai perjanjian waktu kita dulu masih zaman muda. Wah ilah centeng. Ini kenapa datang nungtutin ini? Kata gua jam 5 udah siap-siap. Bukan apa-apa gua kalau ingkar janji sama Bang Toha bisa kewalat gua. Lah ini. Tuh. Laki, dia punya perempuan. Ah. Oh berarti udah punya anak? Ah, itu udah gede, udah perjaka. Perjaka. Nah, ini cocok. Dulu kita punya janji Kita besanan. Nah, itu kan udah tahu. Oh ini. Tuh, mentok. Mantu kali mantu, mertua. Ini mertua. Ini mertua. Kalau ke ini apa? Ke ini? Ini apa? Iya Pak. Iya terus. Betul. Oh iya. Iya. Oh iya betul. Iya. Iya jadi dijodohin ya Pak. Lagi nunggu anak saya lagi di perajin lubang genteng. Lah iya. Oh iya, Jadi iya ini bener-bener belum ya Pak. Berarti pulang. pilihan Bapak bener-bener ya. Lu mau diam aja. Yang penting lu jadi pengantin. Nah pulang dulu. Yang ntar kalau memang anak saya sampai ya wayanya kita sekalian beberes di sono aja di rumah besan dah. Ya. Ya ini terima kasih nih. Ini ngomong-ngomong nggak duduk-duduk aja nih ini. Jangan lama-lama. Udah. Rumah sama sini yang dulu. Oh iya udah, deket Pademan. Iya udah. Terus saya ke sono dah. Hati-hati. Iya. Udah mantau, jangan kemana-mana mantau. Neng, ya udah. Iya udah. Aduh, kebenaran. Biar memang jodoh anak saya sama dia ya mungkin dia kawin nggak apa-apa. Neng, abang udah rada enakan sekarang mah tuh. Sekarang mah abang kayak tulangnya kayak udah nyambung lagi. Iya, udah seger. Neng, sebelumnya abang minta maaf udah ngerepotin Neng. Iya, abang selama ini dirawatin sama Neng, dipandiin segala macem sama Neng. Kan abang nggak bisa berdiri, nggak bisa jalan. Kalau nggak karena Neng, mungkin saya nggak mungkin seperti ini. Iya, tapi ngomong-ngomong, Neng kalau seandainya itu ada yang marah nggak Neng? Ya masalahnya abang jatuh. Neng, semenjak abang dirawat sama Neng, perasaan abang bisa beda sama Neng sekarang. Abang suka sama Neng. Abang suka sama saya? Iya. Sama Bang, sebenarnya berhari-hari saya merawat abang, saya juga merasakan itu sama abang. Oh, jadi Neng juga sama berarti sama abang? Iya Bang. Iya Neng, nggak sangka ya Neng. Kalau jodoh nggak kemana emang. Iya, tapi Bang saya mau orang susah, begini adanya. Neng, saya nggak peduli Neng itu orang susah pun orang kaya. Yang saya suka sama Neng ketulusan hati Neng sama abang. Itu yang saya suka sama Neng. Tapi abang mau nerima keadaan saya kayak gini Bang? Saya nerima Neng apa adanya Neng. Walaupun masa lalu Neng seperti apa, saya tetap suka sama Neng. Iya Bang. Kalau memang abang mau serius sama saya, Ya. Saya bakal mau bantu abang. Abang beneran sama saya? Kalau memang abang suka dan sayang sama saya butuh pengorbanan dari abang. Neng, apapun kebutuhan Neng ataupun pengorbanan Neng, tetap saya suka sama Neng. Apapun alasannya, Neng adalah satu-satunya wanita yang abang ada di hati abang. Beneran, Bang? Bener, Neng. Selama ini saya nggak pernah yang namanya kenal sama perempuan. Nah, setelah saya kenal sama Neng, perasaan saya ini benar-benar berubah. Saya benar-benar suka sama Neng, karena ketulusan hati Neng sama abang. Kalau emang abang suka, saya perlu bukti dari abang. Ya, sebagai tanda keseriusan abang sama saya, Bang. Bukti apa lagi?